Meunyoe ateueh nan mantong peusalah ulama, sekalipun ulama geuteurimong péng bak Pancasila ataupun bak Indonesia, meunyoe hana geuteurimong, soe sijok? Jok teuk lé, meunyoe na ureuëng droeneuh ureuëng peujuangan Aceh Merdeka neujok, uroe nyoe detik nyoe siap hana geuteurimong péng lé bak Indonesia. Nyan saboh. Teutapi bék geutanyoe hana ngon tajok dan meukeudroe hana, tajak peugah nyan salah. Meunyoe uroe nyoe hana ulama teungku Pancasila, ka abéh jeuet keu kafé ureuëng meunan teupeu. Nyan salah, nyan salah saboh jih. Deungon na nyan keuh cahaya-cahaya, lampu-lampu donya, maka jih uroe nyoe mantong jeuet tapeugah haba sabe keudroe-droe teuh. Mantong teusoe-soe droe teuh. Jadi nyang hireuen lôn teungku nyoe khusos keu agam ata Allah, pakon keu dayah, keu ulama dan keu teungku Pancasila, pakon hana meusigoe nyang neulempar dan neukeucam lé droeneuh, nyang ka jeuet keu bupati, nyang ka jeuet keu gubernur, nyang ka jeuet keu anggota dewan, nyang mantan peujuangan. Peue droe na di balek ureuëng nyoe atawa kiban? Seubeutôi droe, tutoe dan bahasa droe keunan lé neulempar. Nyan peureuté nyan, nyoe barokon dipeugah bak bansa Aceh, hareuem tabek mirah putéh, uroe nyoe ka haleue awaknyan ka iduek inan. Peue uroe nyoe ka na ayat ataupun ka na hadis ataupun ka na kieh dan segala macam. Bék keu teungku, teungku nyoe kan, nyoe uteuen bagi tanyoe bék salah, teumpat meusom teuh. Dan rumoh teuh, walaupun nyan rangkang brok nyang dibi lé Jawa, hana hareuem nyan seucara aturan geuteurimong, hana hareuem dalam Islam. Seucara aturan, sabat itanyoe jajah nyang hana tateurimong bak soe teuh jok, jok beudôh jok lé tanyoe ban. Nyak geupiôh bék geuteurimong dari deh. Ha, jadi aci lôn keuneuk deungoe sigoe neukritik peureuté si peujuang-peujuang awai uroe nyoe nyang ka di-happy-happy deungon Indonesia. Bék keu dayah, nyoe meutamah treb lom maka jih wali baroe jih, padahai contoh ka na bak wali. Wali hana seutuju geuh perdamaian Lamteh. 1962 wali hana seutuju, hana galak geuh. Teutapi wali hana geumeuhujah ngon bansa. Geubeudôh geuwoe geudeklarasi dari Ria Republik Islam Aceh, wali hana seutuju geuh. Geubeudôh geucok geupeugah nyoe. Kana pakon? Bék pok, bék geumeudawa sabe keudroe-droe. Jadi geucok geupakat padub-padub droe ureuëng nyang mantong, hai lagée contoh ureuëng nyoe cit. Miseue na ureuëng hana teurimong deungon MOU ataupun deungon damé Lamteh. Tapi wali geupakat, hai lagée na padub-padub droe lah, pane na payah teucipta sineuk teupeu mandum. Teutapi nyan seubeutôi droe ka na contoh bak wali. Pakon wali luar biasa geupeugét. Pakon geutanyoe uroe nyoe, lagée contoh ASNF dan teumasuk Teungku Fadlun nyang ka geugrak keumbali lom, 2012, 2024, 12 thon ka. 12 thon, putra uroe nyoe na hana peusalah keudroe, peusalah keudeh meurakyat tan, Bang. Teutapi wali baroe jih geupeugét, 1976, 1986, 10 thon. 10 thon, ubé raya nyata bak donya dan jiteupeue lé bansa Aceh. Geuba ureuëng u Libya 1986 phon geuba. Sampai 1989. Dan meusambong yudom di Aceh. Tapi uroe nyoe, 2012, dipeunyata keumbali, 2024 mantong peusalah bansa, mantong kheun keu bansa, nyan ban luar biasa. Padahai uroe nyoe, tapeugah haba tinggai trek tateugang ka deuh, barokon wali meusti peureulée sikrek tutoe dari bansa ataupun dari rekan geuh, trok 5 buleuen geukirém surat atawa 3 buleuen. Paleng cepat. Sibuleuen teungoh nyang paleng cepat geukirém surat. Baru na balasan, balasan sibuleuen teungoh. Tapi uroe nyoe tanyoe, dubnoe ka canggih, deungon krek tateugon, dumpeue jeuet taeu, dumpeue jeuet peudeuh. Nyang hana jeuet tacok sagai meunan kah? Tapi tinggai tapeutunyok jeuet. Mantong meuwot-wot peusalah bansa uroe nyoe. Pakon han neucok contoh lagée wali peuduek. Balek laju nan putra-putra lam hawa neuh. Ahli nyan bék lé jak peusalah jih, gunakan fasilitas putra nyang na. Bék gadoh peugah haba di luwa hana péng. Padahai péng pat lam nanggroe teuh. Padahai uroe nyoe dumpeue ka jih droe, pakon han nyan? Nyoe nyang jih lôn. Sigoe treuk lôn peureulée keu Teungku Agam, aci neukritik sigoe gubernur, wali kota dan dewan perwakilan Aceh ataupun kabupaten kota. Bék keu dayah-keu dayah sabe. Silakan. Jadi, watée taungkapkan nilai-nilai perjuangan, taungkapkan peukiban neuduek-neuduek demarkasi perjuangan, tujuan perjuangan, bak ureuëng hantom geudeungoe nyan menjadi nyan kan pendidikan baru. Jadi, pakriban cara tapoles ata nyan, sementara faktor untuk tapoles nyan teuh hana. Kan lôn seperti lôn peugah, mandum peujuang di luwa nyan hana péng, cuma hana beurani peugah lagée lôn peugah. Lôn sportif. Péng iwoe mantong dari Eropa, kadang yue peusapat bak gob. Nyoe lakée meu'ah. Peugah treuk, tapi lôn kan lôn sebut nan kan, nyoe contoh. Dijak beudiplomasi mantong nyan pakai péng droe. Lôn uroe jih hantom lôn lakée péng gob, kecuali lôn tabung-tabung lé bacut-bacut. Nyoe kan sportif. Karena pakon, di nanggroe pih ureuëng geutanyoe merana. Karena sistem Indonesia nyoe ka dikuasai mandum lini. Maka dipeuleumah perjuangan cara seumiké nasional kepentingan Aceh ureuëng Aceh nyan dipeulalai ngon mita bu. Sebahagian kelompok nyoe kheun lôn, nyoe kan politik beulah bambu ikheun. Nyang meulawan dijilho, nyang iwati beuôt. Ci droeneuh neuplah trieng, hantom plah trieng, lôn ureuëng gampông tu, Bang. Nyan geukheun politik beulah bambu. Nyang soe nyang lawan dijilho lé Indonesia. Walaupun ka ijilho bak muka geuh, na cara awaknyan, sistem nyang ipeujak. Contoh, diobok-obok partai lokal, diobok-obok partai nasional, soe nyang hana meulawan deungon sistem, apa, diundang u Jakarta, dibisik pula. Uroe nyoe kan ka lahé lom di Aceh baroe. Tentang pendidikan dan deklarasi ibi sertifikat-sertifikat ke politik, apa, kheun, partai politik baru, ikheun politik perubahan. Bèk lôn sebut nan lah. Nyan seluruh Aceh nyan kan ka timoh lom untuk membangkitkan semangat parti baru, politik baru kan. Partai politik baru nyang ka lahé, nyang partai perubahan. Peue jih nyang berubah? Mandum cerita perubahan kan di dalam konteks Indonesia, di dalam sistem Indonesia. Nyoe kheun bahasa lôn di dalam tong ék nyan. Ketika lôn peuteubiet kalimat tong ék, politik ruboh aneuk batée, wan misalam buet ruhueng, nyoe kan bahasa baru bak ureuëng Aceh. Sabab geuh hantom geudeungoe bak tokoh-tokoh Jakarta. Bak ijak tokoh Jakarta, bapak-bapak, ibu-ibu yang saya muliakan, ini ada bingkisan sedikit, salam Pak Presiden. Kan senang geudeungoe. Na bingkisan di likot. Tapi watée lôn peugah tong ék, tong nyoe, nyan kan bahasa ikheun paradoks, antagonis ikheun. Menjadi resistensi perlawanan. Karena memang lagée nyan cara peugah perjuangan, kan beda. Maka watée geupeugah lé Teungku Adifa nyoe, ilôn kon lé amé ekstremis, kon ekstrem, kon ekstrem nyan, kon hanjeuet tapakai kalimat ekstrem di dalam perjuangan. Hanjeuet tapakai rasa dendam, hanjeuet tapakai rasa benci. Karena memang nyan garéh perjuangan, karena talawan sistem. Lôn hana lôn lawan ureuëng. Keupeue talawan Soekarno ka maté. Si Soeharto ka maté, kon talawan ureuëng maté deh. Kon talawan ureuëng, talawan sistem yang berjalan uroe nyoe di Indonesia, di Aceh nyan. Peue sistem? Sehingga awaknyan punya cita-cita, Indonesia nyan kan na cita-cita politik negara ikheun, untuk mewujudkan NKRI harga mati. Sedangkan cita-cita Aceh Merdeka adalah ingin mewujudkan Islam harga jawong, kon harga mati. Sabab meunyoe maté kadang na ureuëng maté boh, maté siblah badan. Nyan harga maté, kadang ka maté geupinyueng ka klok. Ka maté lidah hanjeuet peugah haba, stroke. Ilôn perjuangan Aceh Merdeka harga jawong. Meunyoe jawong ka habéh mandum maté. Maka bak titik penghabisan perjuangan Aceh harus diselesaikan dengan cara-cara fisabilillah, jihad dan syahid untuk menuju Baidatul Taibatul Rabbul Ghafur. Karena geutanyoe untuk tategakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Bèk na kezaliman, penindasan, perampokan. Karena gohlom na bansa Aceh, watée geupeujak lé banmandum raja geutanyoe geuapoh ureuëng, geubela. Contoh, Sultan Iskandar geubela, geuprang Portugis geubela Malaka. Bukti kan, gohlom pernah geupoh ureuëng nyang geulawan kezaliman. Tetapi uroe nyoe di Indonesia, sok dan diakui lé Presiden Habibie poh ureuëng. Ketika yang dilakukan oleh Indonesia hantom neukheun ekstrem agoe. Pakon lôn peugah ka ekstrem? Kan lôn ka lôn apa-apa abang ngon Teungku Adifa. Nyoe kan diskusi. Lôn kon kalimat ekstrem, nyan kalimat peujuang geukheun. Karena peujuang hana kenal lé jih istilah toleransi ngon penjajah, toleransi dengan lamiet-lamiet jih. Meunan dilée, tetap semangat dari Sikama. Ka balu bacut mantong si detik, ekstrem jih kon bak dari perkata-kata droeneuh lôn peugah ilôn diikut oleh orang-orang yang memiliki, yang ekstrem. Itu beudôh kaya tiek mercon, henan bang lôn peugah. Maka jih ketika tapeugah memang ya harus terukur dan terarah. Ya tiek mercon tu ba gantoe keuramil capiek ente. Kai po ureuëng gampông. Nyan ka hana meurumpok sapeue tanyoe. Maka jih terukur hanjeuet-hanjeuet lagée nyan. Ya, ketika memang tapeugah, Cukup diikot lagèe-lagèe nyan. Dan meunyoe tangieng gejala-gejala na, karena memang nyang dipeugah le that peungikot droeneuh nyang bunoe nyang takalon, ya ureueng-ureueng nyang memang lagèe nyan. Meunan na, Bang. Gèt dilanjut lé ureueng laén. Topik apa? Topik bèk dua, topik kata phôn dayong bunoe apa? Meuseue neutanggapi Teungku Agam bak poin jih. Oke, bak poin yang dibicarakan. Oke, silakan. Siap, siap. Nyoe lôn kalon dari paradigma Teungku Agam nyoe, meunoe Teungku Agam. Tanyoe sidroe-droe ureueng tapikirkan dan tabicarakan sesuai input pemikiran tanyoe. Ya, lagèe contoh neuanalogikan tentang materi bunoe kan. Jadi di saat neupertanyakan ke orang lain, jadi orang lain membantah dan anda tidak menerima. Peue jeuet? Karena di saat tanyoe tapikirkan sebagai universal ureueng, hanjeuet tajas sama lagèe pemikiran tanyoe. Hanjeuet sama. Lé nyan neupeugah lom, di rumoh sikula guru-gurunya hana jiteupeue bahwa Indonesia nyan nanggroe penjajah. Sebenarnya tahu, jiteupeue. Tapi uroe nyoe nyan nyang berjalan. Nyan ata-ata nyan harus tamaklumi posisi. Jangan menjudge bahwa ureueng nyan hana geuteupeue. Geuteupeue, tapi yang berjalannya semestinya memang harus meunan. Nah, kembali ke ekstrem nyang geupeugah lé Bang Hanifah. Jinoe mungkin perbedaan jih ka beda cara berjuang jih. Jadi kadang-kadang ulôn risih ya dengan pemikiran-pemikiran masa lampau, strategi masa lampau. Ya sudahlah, tinggalkan strategi masa lampau. Great. Karena posisi uroe nyoe pengikut pih ka berwawasan lah. Jinoe kan ilmu pengetahuan udah gampang, asai memang geutem pasti geumeurunoe. Uroe nyoe di saat tadoktrin sidroe-droe ureueng, ureueng nyan pasti mengkaji ulang. Karena sumber-sumbernya gampang. Jadi, meuseu tapakèk gaya lama, gaya jadul, zaman dulu lôn kira hana tepat. Nah, mungkin koreksi lôn meunan, Teungku Agam. Karena di dalam perjuangan nyan hana istilah ata baru, ata awai, ata nyoe, ata jih. Dari perjuangan nyan jih hana mengenal sistem limit waktu. Ketika perjuangan nyan golom selesai, selama jih bangsa Aceh harus berjuang untuk kemerdekaan. Arti jih, nanggroe kana, wilayah kana, bangsa kana, hukum kana, neupeu kana. Nyang golom na kan pemerintahan yang diakui dunia internasional kan. Bahkan karena na kekuasaan Indonesia di Aceh. Nyang tause kan kekuasaan Indonesia uroe nyoe. Indonesia kan simpel cara kalon Indonesia. Bendera jih, rupiah jih, TNI jih, laén kan hana. Berbeda dengan di Timor Leste. Timor Leste kan hana ata nyan. Uroe nyoe hana lé rupiah jih, hana lé TNI, hana lé, apa kheun, simbol-simbol awak nyan, bendera, péng, TNI. Laén peue masalah? Mantong lagèe ureueng Timor Leste mantong geujak u blang, nyan toe blang. Kehidupan sosial berjalan biasa jih kan nyan. Nyang takheun bumoe tanoh wilayah, ata gob mandum. Jadi nyoe harus jeulaih ni. Kedua, menyangkut bunoe, na meuseu pihak-pihak yang mengkhianati perjuangan, lagèe geucerita lé Teungku Poleng bunoe. Peu kheueh nyang wali memang forever cara geupeutrang nyan, karena dasar jih Islam. Nyoe nyang teuceritakan masalah hukum negara Islam kan. Meunyoe tanyoe mantong cinta sejarah Aceh, mantong taakui bahwa di Aceh nyan pernah na raja di Aceh. Sampai 44 droe raja. Dan lapan droe wali negara. Wali nanggroe uroe nyoe nyan wali nanggroe nomenklatur di dalam sistem Republik Indonesia. Hana jeuet tapeugah wali negara nyan, wali nanggroe beutôi. Dalam hierarki kekuasaan wali nanggroe hana urusan ngon wali negara. Karena kekuasaan nyang na dalam sistem pemerintahan di Aceh, 44 droe raja dan lapan droe wali negara, hana wali nanggroe. Salah-salah tu. Ha, jadi ketika nyoe hanjeuet tapahami dan hana tateu'oh pisahkan, meucawa andrew. Maka pakiban persiapan bangsa Aceh menghadapi ancaman Perang Dunia Keulhèe. Inoe hana, tanyoe hana tajak peugah kebencian, hana tajak peugah klaim-klaim bahwa Teungku Pancasila, watèe tapeudebat Teungku Pancasila, lôn peujeulaih bacut. Pakon iteubiet bahasa dalam bak Teungku Pancasila. Ilôn lôn peutanggung jaweueb. Karena na lhèe boh kategori dan dua boh referensi. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullah. Jadi, uroe nyoe na lhée boh kategori nyang lôn peugah nyoe, kan, nyoe kan pemahaman bunoe geutanyoe. Di dalam dayah atau di dalam kehidupan spiritual tentang geutanyoe tabeuet atau tajak beuet bak saboh teumpat, dayah geukheun. Na teungku jeuet geubaca kitab, jeuet geubeuet Quran, jeuet geubeuet neupeue, hanya seubatéh jeuet geubeuet. Na cit gohlom teuntée geupeujak kan. Keudua, na keulompok keudua, jeuet geubeuet kitab, neupeue jeuet, tapi geupeujak hanya seubatéh di dayah. Tapi hana geulawan keuzaliman atau sistem baru Indonesia. Kon tapeugah salah nyoe. Nyoe geukheun menjelaskan cara definisi putra fungsi ureuëng beuet di Indonesia uroe nyoe dalam konteks bernegara dengan Indonesia. Na kelompok terakhir, beutôi-beutôi sidroe teungku jeuet geubeuet, jeuet geupeujak kitab, geupeujak mamandum, geuturi peunjajah dan geulawan peunjajah. Terbukti lagée Teungku Ahmad Dewi almarhum Al-Syahid, Teungku Bantakia, teungku-teungku nyang dipoh lé Indonesia. Sedangkan dua kelompok bunoe, teungku-teungku nyang dikarbit, dipeurayeuk lé Indonesia, dibi dayah, dibi péng. Kelompok nyoe keuh nyang lôn kheun kelompok Teungku Pancasila, karena hana geulawan, ka jeuet keu mitra, berkoalisi. Sekalipun ureuëng nyan hana geuikot campur dengan perjuangan Aceh Merdeka. Nyan hak geuh nyan, kon tapeugah salah. Maka diteubiet dalam babah lôn Teungku Pancasila. Pakon keu Teungku Ahmad Dewi hana tapeugah Teungku Pancasila, nyan warisatul anbiya. Amanah Nabi nyang geupeujak, geulawan keuzaliman, geulawan keumungkaran, geulawan penindasan, geulawan pembunuhan, sekalipun resiko maté. Nyan kategori bunoe. Lhée boh kelompok kategori lagée nyan. Hidup nyang tapiléh lé geutanyoe, nyang jeuet taseutôt. Kan hana paksa lôn. Sedangkan reference, bahasa Inggris reference, referensi bahasa Belanda. Cara kalon ulama jameun lôn peugah, lôn ulang-ulang tadi. Bak kalon Belanda nyang kulét putéh, kaphé. Awak blah di laôt, geupakat bansa, geupakat mamandum lagée Teungku Syik Muhammad Saman nyang geupimpin prang. Teungku Umar geupimpin prang, geulawan, geukheun kaphé keu Belanda. Uroe nyoe lé cara kalon jih, ha? Peu kheueh na tokoh, peu kheueh dari intelektual, peu kheueh tokoh dari spiritual dari dayah, peu kalon. Jawa nyan kulét saban, agama saban, awak blah di laôt musafir, geuanggap. Hana lawan kan? Peue jih nyang salah watée peugah Teungku Pancasila? Ketika gobnyan ka bermitra dan berkoalisi, contoh lagée MPU maksud. Peue jih na tapeugah salah? Tetapi kan mitra pemerintah kan? Hana lé perlawanan kan, malah ka geupajoh gaji. Peue nyang salah jih? Maka bék itu bék kalimat, "Wah, ka benci, ka nyak jas, ka nyak vonis, ka nyoe ka jih." Salah deungoe kadang antena meusumpé. Maka peureulée keterbukaan geutanyoe. Sportivitas tanyoe tapeugah haba. Lôn akui Indonesia, tetapi bék di Aceh. Lôn akui nyan Pancasila nyan gét, tapi bék di Aceh. Karena geutanyoe ka tamakzum, ka teudong nanggroe Islam jameun. Bék jak mé hal baru di Soekarno. Nyan peureulée neucamkan. Geutanyoe hana tapeugah Indonesia nyan salah, tapi bék jak Aceh, bék jak poh ureuëng. Bék jak meurampok, hana geuyue lé Tuhan jak poh ureuëng nyang meurampok, lé Tuhan lawan dipeugah makar. Padahai awaknyan mendirikan negara dalam negara. Nyoe meunyoe neuakui bahwa Aceh nyan na nanggroe jameun, na raja jameun, na meuseujid raya, na ipeugah lé Indonesia, na ipeugah lé Soekarno meuseujid raya. Hampa. Jadi beuterbuka cara teumiki, bék peugah framing uroe nyoe deungon bahasa awak nyoe na wali nanggroe, lagée geupeugah lé Teungku Boy bunoe. Man peue teuma neupeubuet di luwa. Man meunyoe tanyong gob peubuet, droeneuh peue neupeubuet. Untuk tabalek keu hana mungken tapeupak baba kan. Nyoe bék talakée pengakuan internasional, meubangsa Aceh keudroe hana jiakui perjuangan. Kiban talakée pengakuan internasional. Wah, peue diplomasi ka 19 thon, ka 40 thon. Hana nyoe, hana jih. Geutanyoe hana taakui perjuangan. Talakée gob pengakuan. Nyoe ci introspeksi diri. Teupeu introspeksi kan? Ci evaluasi droe. Soe seubeutôi jih geutanyoe nyoe? Ilôn hana lôn peugah sidroe-droe ureuëng. Uroe nyoe talakée pengakuan gob droe hana tameungaku. Gabuek ngon aktivitas Indonesia. Watée partai, jak bak partai. Watée pemilu, jak bak pemilu. Talakée pengakuan gob. Aceh nyoe kon milik sidroe-droe ureuëng, milik bersama. Oke lah, limong droe ureuëng ka dicederai perjuangan dan ka menyerah nyoe keu lôn, kon damé. Ka 19 thon hana tateupeue kiban. Maté pajoh gaji lah nyoe keu lôn. Walaupun neupeumulia lé ureuëng lom, silakan. Hak ureuëng lom. Tetapi peue teuma ureuëng laén hai beudôh untuk berjuang. Peu kheueh Aceh ata individual, sedangkan hak dan tanggung jawab saban. Hana beda. Sekalipun jih panglima, sekalipun ulama rayeuk nyoe jih. Hak bansa Aceh meunyoe cinta dengan nek indatu tu. Jadi persoalan Aceh simple. Meunyoe lagée geupeugah lé Teungku Syeki bunoe. Nyoe geutanyoe ka saboh provinsi nyoe jih droeneuh di luwa. Meunyoe phon geutanyoe ka taakui huköm peunjajah, geutanyoe hana talawan, sabab ka taakui. Meunyoe peujuang hantom diakui huköm peunjajah hai. Jadi bék na alasan dak peugah meulanggar ngon huköm. Iji peue dasar jak mé huköm Indonesia, peue dasar jak mé huköm Aceh? Soe yue? Lôn meutanyong uroe nyoe, soe yue Indonesia jak peuteupat huköm Indonesia di Aceh sehingga ureuëng Aceh kaya geulawan? Karena cara seumiké jih nyang berbeda. Contoh, pakon jak teuh keu polisi, pakon jak teuh keu tentara Indonesia? Phon ka teuakui jih, keudua jih sôk bajée. Ipiôh-piôh ureuëng, keulhée na imé budi. Meunyoe phon hana teuakui, bajée jih leubeh gét lagée bajée geutanyoe, uniform geutanyoe bacut. Ha, lagée sôk bajée lé tentara GAM baroe. Beudé jih leubeh gét daripada beudé geutanyoe, pakon jih teuh? Pemahaman lôn peugah. Jadi singkat cerita, uroe nyoe, kalau takut digusur ombak, jangan berumah di tepi pantai. Meunan lé, tetap semangat dari Sikap. Nyoe berbicara perjuangan. Ideologi nyang Wali ba 50 thon teuk ukeue mantong jeuet tapakai. Tetapi sesaat limpat-limpat laén nyang gunakan ideologi nyoe, nyoe keuh jeuet keu teusat. Nyoe keuh jeuet keu masalah. Padahai, óh watée tabaca atra geutuléh lé Wali, atawa atra geupeugah lé Wali, luar biasa memang pemikiran beliau. 50 thon teuk ukeue mantong jeuet tapakai. Tetapi pakon perjuangan uroe nyoe dipeujak han jeuet tapakai. Sehingga bertentangan dengan A, bertentangan dengan B, nyoe peue sabab? Karena ureuëng Aceh, peue atra nyang salah ka peubuet lé awak kah, peureté sipaléh-sipaléh, hana geutuntut lé ureuëng Aceh geusuek dada, na nyang keureubeuen ureuëng chik, na nyang keureubeuen aneuëk, na nyang keureubeuen syedara adék dan segala macam. Tetapi hana meusidroe ureuëng ék tingkat jilakée meuáh bak bansa Aceh. Na seudeh, peue na paléh? Hana paléh awaknyan, peue na paléh keu na. Jadi, seubeutôi droe uroe nyoe peue atra lam aneuk peujak, tanyong lé bak bansa Aceh item, bék gadôh peugah ideologi, meunoe garéh peujuangan. Garéh peujuangan atra kali keumeunyoe nyan peue nyoe atra lam Al-Quran, meunyoe kon atra lam Al-Quran, uroe nyoe kée peugah salah. Ya, tetapi meunyoe atra lam Al-Quran, nyan droe hana peugah salah. Ha, jadi peue atra nyang taneuk peugah uroe nyoe kan, eu masa, eu jameun, eu saát. Bunoe na berbicara tentang péng, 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 péng. Uroe nyoe tapeugah hana péng, sedangkan ureuëng dalam nanggroe pat hana tateurimong, hana tueng. Pat sumber péng man? Geutanyoe ipat teumpat teuh, ipat harta pusaka teumpu teuh. Indonesia jeuet jicok péng inan, geutanyoe han jeuet. Nah, jadi peukara uroe nyoe taneuk peugét nanggroe, peugét droe lé. Peugét droe lé beutôi. Meunyoe droe hana beutôi, nyoe hana akan jalan. Meunyoe teukeudi berhasil peue atra nyang taneuk rencanakan, keureubeuen bansa lom luar biasa ngon gét jai. Jadi, meunyoe droe hana pat, inoe trok bak ureuëng peusalah dayah, peusalah ulama, peusalah teungku Pancasila segala macam. Jadi, meunyoe bak lôn ureuëng nyang peusalah, nyang kheun keu ulama, ureuëng nyan droe hana paham agama. Meunyoe seandai jih gobnyan paham agama, gobnyan han geupeusalah nyan. Malah beungéh geuh bila na ureuëng peusalah. Ya, bila na ureuëng peusalah, nyan beungéh geuh, karena gobnyan paham agama. Tetapi karena posisi gobnyan hana paham agama, maka jih deungon lantang, apalagi na ureuëng peuék sidroe dua droe, geubeuhe geupeugah salah dan beuhe geupeugah meunoe meudeh segala macam, trok bak haleue dara. Luar biasa. Tetapi meunyoe meunan cara-cara untuk peujuang, nyoe kon peujuang untuk poh bansa Aceh. Jadi, aci seumiké cara peugét peujuangan deungon ideologi nyang ka teutanom dalam pikiran bansa Aceh dan diteurimong dan mantong jeuet tagunakan untuk 50 thon teuk ukeue. Hana salah deungon ideologi Wali ba. Tapi salah deungon ureuëng nyang gunakan, mungken keu embong, keu heuet, keu nafsu, nyan inan keuh nyang salah. Leubeh kureueng lakée meuáh. Assalamualaikum. 100% nyang ka lôn peugah ka beutôi lé. Karena nyan nyang seulama lôn pun lôn sampaikan sabe-sabe seuteulah lôn evaluasi panyang. Nyan saboh lôn apresiasi. Nyang keudua, nyang mantong lôn bertentangan ngon Teungku Fadlon di akhé-akhé inoe. Karena gobnyan, cara geudoktrin nyan memang doktrin awai, masa Belanda lawan Jepang. Karena itu mantong status Aceh nyoe saboh negara yang lengkap lagée negara-negara lain. Cuman, Belanda diinvasi. Jadi doktrin nyan berlaku pada masa nyan. Saboh sisi lôn pun lôn apresiasi ata paham siap salah. Maka kemudian, meunyoe ideologi hanjeuet berubah hai, tetap merdeka. Ideologi nyang keutujuan jih merdeka. Di saat geutanyoe nanggroe Aceh nyan adalah saboh provinsi. Saboh provinsi uroe nyoe nyang faktual, aktual, nyan lagée na nyan. Nyan lagée nyan berjalan ka 78 thon nyan. Tapi untuk persiapan kemerdekaan, lagée Wali peugah. Wali na geupeugah phon deklarasi. Nyang keudua, Wali na geupeugah persiapan kemerdekaan nyang kheun konsep negara. Na presiden negara, na wali negara, na PM negara, nyang duduek-duduek negara mandum na. Ha, nyan persiapan jih. Meunyoe nyan gohlom na, lagée haba bunoe peugah, ketika Indonesia bubar, soe nyang sambot nyan singoh? Hana. Nyang na lagée ureuëng-ureuëng nyoe peugah sabe, tajok Medan lom, prang Medan lom tu, jangan meunan-meunan. Jadi lôn kira, nyang ata ubat dulôn peugah nyan karena nyan pun tinggai di luwa nanggroe. Memang nyan hana meusangkut huköm ngon Indonesia. Lagée kamoe nyang tinggai lam nanggroe, teuntée ketika lôn peugah haba lagée Teungku Fadlun, lôn 1 kali 24 jeuem ka jak cok rumoh. Ketika lôn dicok, diam-diam dicok, hana ureuëng teupeue. Lah meunan ureuëng teupeue ka mangat. Bak icok hana ureuëng teupeue. Ilhom lam laôt aju. Atau di-drop aju. Di-drop keu teupeue. Lôn meunyoe Teungku Fadlun bebas. Jeuet geudoktrin lagée nyan. Tapi nyang tasayangkan tu ureuëng nyang sambot doktrin nyoe dalam nanggroe. Nyoe nyang lôn kira sangat berbahaya. Seandai jih Teungku Fadlun geujak u Aceh jih, geupeugah doktrin meunan, ikeu Meuseujid Raya, geupeugah panggong jih, sampaikan lagée nyan. Teuntée han geujeuet cit. Lôn yakin han geujeuet nyan. Karena memang sangat berbahaya. Karena Aceh nyoe mantong berlaku hukum Indonesia nyang na aturan-aturan hukum, pelanggaran hukum kiban, meunoe kiban, meudeh kiban, nyan na mandum. Ha, jadi lôn kira nyan nyang lôn tamah bacut, tapi kon berarti salah. Ata Teungku Fadlun peugah, nyan beutôi masa watée Aceh lam saboh negara nyang diinvasi oleh Belanda Jepang. Dan masa DI terakhir mungkin. Meunyoe masa 1976, Wali ka geubuktikan keudroe geuh. Geupeugah deklarasi Gunong Halimon bak 4 Desember 1976, lheueh nyan Soeharto diburu geuh nyan kan, malah dituléh wanted, dicari hidup dan mati. Nyan bermakna, geutanyoe memang hana mudah jeuet tasampaikan lagée doktrin-doktrin nyan. Tapi resiko memang lagée nyan teujadi. Ha, jadi lôn kira meunan, karena ka lôn apresiasi ata polem ngon ata siap salah, jadi nyang keu, meunyoe tatamah berarti na 30 minét payah tapeugah lom. Lôn kira lagée nyan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.